السلام عليكم les gens، j'espère que vous allez bien. كيما راكم تشوفوا، قارص والثوم. Et donc اليوم حبيت نهضر على هاد la période هذه، comment gérer l'alimentation تاعنا. ونبداو c'est-à-dire au fur et à mesure. البارح درت vidéo live rapidos، au fur et à mesure، بلا ما نطول عليكم، واش لازم ناكلو، واش ما لازمش ناكلو، والهدف تاعنا هو نقويو الجهاز المناعي. Donc c'est simple، الجهاز المناعي قوي وحده، OK. Donc du coup حنا واش نديرو حنا via l'alimentation ديالنا؟ On fragilise le système immunitaire تاعنا. علاش؟ Parce que y a une mauvaise alimentation. Cette mauvaise alimentation هي اللي تخليه يعاني، comme si راك تخنق فيه انت، وين هو يولي يعني ضعيف وما تقدرش تدافع على روحك. Mais dans l'absolu، ربي سبحانه خلقنا بجهاز مناعي قوي اللي يقدر يدافع عليك. ما تنساوش بلي كل يوم كل يوم راكم متعرضين الالاف وملايين البكتيريات والفيروسات، راكم تلاقاو معاهم يعني partout partout partout. هنا راهم عامرين في l'atmosphère. Donc du coup انتوما الجهاز المناعي تاعكم اليوم لو كان انتوما ما تضعفوش، هو راهو قوي. بلا ما نطول عليكم، نعطيكم le repas du jour ديالي اللي préparé تو، ومن بعد au fur et à mesure نعطيكم quelques conseils، وسيو تبعوني في هذه المرحله. ان شاء الله on va sortir يعني gagnant في هذه la période، on va au moins on va apprendre comment manger. Donc les gens، c'est simple، هنا درت le repas تاعي تاع اليوم، هاكم تشوفوا. Donc هنا عندي البيض. Comme اليوم c'est عندي انايا عندي un programme، اليوم c'est cheat meal ديالي، c'est-à-dire je mange ce que je veux. عندي البيض. Même quand on mange ce qu'on veut، on doit respecter. هنا عندي vitamine C، شويه زيت زيتون، درت به شويه مقارون. Donc هنا كامونبير شويه، خديت un petit morceau درتو لهنايا، طيبت به. وهنا c'est l'astuce les gens، هاد la sauce fromage. La sauce fromage هذا c'est un fromage blanc les gens، تقطع له شويه توم، تحط التوم لداخل، OK، تحط شويه توم لداخل. دوك نزيد نعصر له شويه قارص، شويه zeste تاع القارص. زيد هنايا القشره هذه نقشرها له لهنا، نزيد له قطره تاع زيت الزيتون، يولي عندي شغل gervais les gens. Donc aujourd'hui le plat تاعي تاع le 27 février mars، donc Friday le 27 مارس، هذا هو le plat تاعي. Au fur et à mesure ان شاء الله ندير لكم des repas، نعطيكم les principes les gens، comment renforcer يعني ولا garder le système immunitaire ديالنا قوي. La première des choses، نزيدكم هنا c'est de la vitamine C les gens. Donc انا aujourd'hui انا ناخذ حتى 2 grammes par jour vitamine C. En cas d'infection نقدروا نطلعوا 3 غرام. هاد les directives les gens، parce que je fais partie de la société francophone de la nutrithérapie et la nutrigénétique، c'est les directives الاخرانيين les gens. Donc نقدروا نطلعوا 2 grammes par jour vitamine C. ناخذوا soit les agrumes الحمضيات، soit ناخذوها هنا en supplémentation، la marque كيما حبيتو les gens، prenez ce que vous voulez. Vitamine C، curcuma، cannelle، هادو كاع les épices يقويو الجهاز المناعي. وهاد les épices اللي يطلعوا لك السخانه في الجسم ملاح ليك، parce que علاش؟ يبعدوا عليك les inflammations، et les virus في حد ذاتهم ما يحبوش السخانه هذيك. Donc vous allez نتوما protéger plus le corps ديالكم. Donc جميع اكل يطلع لك السخانه في الجسم ديالك وتحس، عارف باللي فيه les riches en antioxydants ويطلع لك سخانه. Les antioxydants اللي اليوم اللي ناخذوهم les agrumes les gens، la vitamine C، خذوا ال curcuma. Donc انا يعني نزيد ننصحكم ب deux compléments ولا suppléments qui sont très importants، sélénium et zinc. تلقاهم déjà en association، 50 يعني microgrammes sélénium plus le zinc les gens. Prenez ça par jour et vous allez sortir très très gagnant في هاد la phase ان شاء الله. نعاود لكم le repas تاعي تاع اليوم les gens، c'est simple. خديت des pâtes، هاكم هنا. Donc voilà، هنا عندي واحد 120 grammes la sauce fromage اللي دائما نبريباريها انا. نقدر نزيد لها juste المعدنوس les gens، هاي ليك شويه كامونبير، شويه بيض. Donc c'est un repas presque complet les gens. Donc ما تدخلوش في les sauces والحكايه والمشاكل، ضيعوا وقتكم بزاف. Gardez la pêche. هذا c'est la première vidéo ان شاء الله، وان شاء الله on sera à la hauteur في la période هذه. Vous allez avoir des informations d'ordre nutritionnel، activité physique et même travail psychologique. Gardez la pêche. السلام عليكم.